Hai pawb, enw fi Dion Wyn a dwi yn adolygu ffilmiau. Dwi'n sgwennu am nhw, dwi'n gwneud podlediadau, dwi'n gwneud fideos, dwi'n radio weithiau, dwi'n bach o teledu, am rhaid o bethau. Ac yn un peth eisiau gwybod i, dwi'n licio ffilms, a dwi'n yma i helpu chi heddiw yma i sut i creu adolygiad ffilm efo 8 tip ofnadwy efo effeithiol. Da chi ddim gorau fod yn broffesiynol o gwbl efo hyn. Da chi jyst eisiau fod yn creadigol ac eisiau jyst trafod mwy am y ffilmiau da chi yn hoffi, neu efallai weithiau da chi eisiau siarad am y ffilmiau da chi ddim yn hoffi. A mae hynna'n hollol ffain. A heddiw yma, dwi am roed yr 8 tip yma i chi sydd am, wel, gobeithio newid bod dim ac yn efallai sbarduno iddo chi dechrau neud fwy o adolygiadau ffilm. Felly heddiw yma, da ni am edrych ar llinell tag, a be ydy llinell tag. Wedyn, da ni am edrych ar genre, be mae genre yn feddwl, a sydd fatha ffilmau sy'n dod i fewn i wahanol categorïau o genre. Wedyn, pwy mae y gynulleidfa y ffilm yma i, a pwy da chi'n mynd i awgrymu fo i efallai. Wedyn, pwy sydd yn y ffilm, da ni am trafod mwy o gwybodaeth am proses y ffilm. Wedyn, trafod plot. Wedyn, da ni am sbio sut da ni'n siarad am beth sy'n dda am y ffilm, beth sy'n ddrwg am y ffilm, a wedyn sut da ni am roed ser. Ydy o'n mynd o'n 1 allan o 5, neu ydy o'n 5 allan o 5, ydy o'n 100 allan o 100. Gawn ni weld. So, digon o mwydro, nawn ni fewn i hyn dwi'n. Oce ta, tip cynta, llinell tag, neu y llinell cynta, y llinell agoriadol o eich adolygiad. A mae hyn yn mynd i fod yn llinell ofnadwy o bwysig, oherwydd hwn ydy'r llinell da chi eisiau denu yr darllenwr i fewn. A hwn da chi eisiau just deud, oce, be gynnu fi ddeitha chi reit wan? Mae'n ofnadwy o bwysig am y ffilm yma, felly rhaid i chi rando. Mae pethau fatha deud fod o'n ffilm anghofiadwy, neu mae yna neges pwysig yn y ffilm mwy o doniol erioed, allai ddim stopio meddwl am y ffilm, ydy'r ffilm yma'n bwysig, ydy o'n mynd i newid eich meddwl am rhywbeth, neu hwn ydy'r ffilm gorau o'r flwyddyn. Mae geiriau bach fel hyn yn helpu yn fawr iawn i sut i gallu gael pobl i gwylio ffilmiau da chi'n hoffi. Ella os o'n i'n meddwl am Avengers Endgame efallai, a yn hwn fysa ni'n gallu deud, mae Avengers Endgame yn ffilm sydd yn mynd i denu chi ac newch chi gofio pam da chi'n caru Marvel films mor gymaint, neu mae Avengers Endgame yn ffilm gorau y flwyddyn, neu efallai deitha ni pam mae Avengers Endgame mor effeithiol. Just meddyliwch, be ydy'r gair cyntaf sy'n dod i'ch penna pam da chi yn meddwl am y ffilm da chi eisiau trafod. A eto, sa'n ni gallu meddwl am rhywbeth fel Kubo and the Two Strings, a mae hwnna'n ffilm lot mwy lliwgar, fod o'n ffilm hynod o diddorol oherwydd y ffordd mae wedi cael ei animeiddio, sa'ch chi lle fo Kubo and the Two Strings ydy'r un o'r ffilmiau mwy effeithiol y flwyddyn, ac hefyd, da chi eisiau cofio dweud pam. Pam da chi'n meddwl hyn? Mae'n digon haws i deud bod y ffilm yn dda, ond heb mynegu eich barn. Dydw i ddim yn mynd i weithio bob tro allu. A os da chi am wneud llinell tag, dweud, mae yna neges pwysig yn Kubo and the Two Strings. A i fi yn bersonol, wel, mae o'n siarad am caredigrwydd a ffrindiau a sut i darganfod eich hun. Dyna di'r neges fwyaf dwi wedi gael o'r ffilm yna fel esiampl iddo chi. So meddyliwch dipyn bach mwy am sut da chi'n mynd i denu y gynulleidfa i darllen eich adolygiad. Neu hyd yn oed grando, neu yn amlwg, os a'ch chi'n gwneud fideo, fatha fi, oes a'ch chi'n gwneud hynna hefyd. Iawn, tip 2 ydy trafod genre. Da chi'n gwybod beth i genre eto? Peidiwch yn poeni, mae dyna mae'n gair hynod o ffansi. Genre ydy y fath o ffilm ydy o. Ydy o'n ffilm comedi, ydy o'n romantis, ydy o'n arswydus, cerddorol, ffilm gyffro, ydy o'n sci-fi, rhyfel, archarwr, drama, superheroes. Mae yna amrywiaeth o genres a gael, ond da chi eisiau meddwl weithiau, wel, pa categori mae ffilm fi yn disgyn i fewn i. A wedyn, os ydych chi'n meddwl am rhywbeth fatha Raya and the Last Dragon Get Disney sydd wedi allan flwyddyn yma, os ydych chi'n meddwl bod o'n ffilm anturus a sydd wedi cael ei animeiddio, felly mae'n ffilm antur-animeiddio, neu os da ni yn meddwl am Mary Poppins, mae o'n ffilm gerddorol, ond mae o'n drama comedy hefyd, neu os da ni yn meddwl am rhywbeth fel Tom and Jerry, mae o'n comedy di animeiddio. Felly mae yna amrywiaeth o categoriau da chi'n gallu dod at ei gilydd. Ond beth sy'n bwysig ydy efo genre pan da chi'n rhoi o yn eich adolygiad ydy fod yr gynulleidfa yn deall wedyn pam da chi di ddeud o. Oherwydd, os da chi'n deall wedyn pa genre mae'r ffilm yn berthyn i,
mae'n mynd i helpu iddyn nhw deall wedyn, wel, dwi'n mynd i ddall hwn dipyn bach mwy o'n oherwydd dwi'n gwybod fod o'n ffilm romantis neu fod o'n ffilm arswydus. Ond cofiwch, mae yna lot o categoria, ond fel arfer, comedi, romantis, arswyd, cerddorol, ffilm gyffro, sci-fi, antur, drama, rhyfel. Hynna di'r prif rei mae lot o bobl mynd am, ond cofiwch fod ydych chi'n gallu cyfyngu nhw oherwydd mae yna amrywiaeth o genres mewn ffilm wan. Dydy o'n un genre yn bendant. Felly mae'n bwysig fod y gynulleidfa yn gallu deall wedyn be ydych chi'n mynd i siarad am. Reit, tip 3. Pwy ydy gynulleidfa y ffilm? A mae hyn yn hynod o bwysig pam ydych chi'n sgwennu, oherwydd ydych chi angen gadael yr darllenydd wybod pam dylen nhw wylio fo a pam efallai fod o'n addas iddyn nhw. Felly meddyliwch, ydy o'n addas i bobl ifanc, ydy o'n addas i plant, ydy o'n addas i oedolion, ydy o'n addas i bawb. Mae yna nifer o ffilmiau sydd ddim oherwydd yn mynd i weithio yn pob adran o oed. Felly ydych chi'n cofio weithiau, os ydych chi'n siarad am ffilm fatha Nomadland sy'n newi ennill Oscars, dydy o'n ddim yn ffilm i bobl ifanc fatha plant, ond mae'n addas i plant yn ei arddegau, mae'n addas i oedolion. A pethau fel hynna, neu os ydych chi'n meddwl am rhywbeth fel Tom and Jerry, mae'n mwy addas i plant, ond weithiau mae mam a dad yn gwylio pethau fel hynna hefyd, mae Tom and Jerry yn quite hen. Ond pan ydych chi'n mynd drwy pethau fel hyn, jyst meddyliwch, pwy fysa ffilm yn addas i? Ond hefyd eich sianol, pan ydych chi adra, ydy o'n addas i mam, ydy o'n addas i dad, nain, taid, ci, cath, dy ffrindiau, cousins. Mae yna amrywiaeth o bobl yn gallu licio wahanol ffilmiau. Ond ydych chi angen meddwl yn bendant pan ydych chi'n sgwennu, pwy dylai sgwennu hwn i? Hefyd, pan da ni'n meddwl am addasrwydd y ffilm a pam dylai gynulleidfa wylio, be di neges y ffilm? Mae neges o ffilm yn bwysig, oherwydd pam da ni'n gwylio ffilm? Stori ydi o. Mae'r stori yn mynd i helpu bobl mewn amrywiaeth o bethau. A mae'n bwysig i chi feddwl weithiau, be mae y ffilm yma yn feddwl iddo fi, a be da ni yn gallu gael allan hyn sy'n mynd i efallai helpu fwy o bobl. A pan da ni'n cyfyngo y syniad o addasrwydd y ffilm a neges y ffilm, weithiau mae yna fwy o cysylltiad wedyn yn y sgwennu. A wedyn, pan da ni'n meddwl am pethau fel hyn, yn amlwg ar ôl, da ni wedi bod trwy lockdown efo Covid a bod dim fel hyn, weithiau mae rai pobl eisiau rhywbeth mwy ysbrydiolig efallai, a ydych chi'n gallu cyfyngo pethau fel hyn mewn cyfnod o tristwch, da ni'n gallu ffindio fwy o hwyl a hapusrwydd yn rhai o ffilmiau da ni'n gwylio. Felly meddyliwch am pethau fel hynna, meddyliwch beth sydd yn digwydd yn y byd, meddyliwch beth sy'n digwydd yng Nghymru weithiau, a be da ni'n gallu cyfyngu fewn yn y ffilm, a be da ni'n gallu siarad am. Hefyd beth sy'n bwysig ydy pam dylech chi awgrymu y ffilm yma i'r person da chi'n sgwennu. A peth ydy, mae'r person sydd yn gallu darllen nhw neu gallu gwylio'r fideo neu beth bynnag yn gallu meddwl am hyn mewn amrywiaeth o bethau. Ond os ydych chi'n gallu gysylltu efo pobl mewn ffordd hynod o bersonol neu emosiynol, mae di gweithio. A i rai raddau, pan ydych chi'n cyfyngu yr addasrwydd y neges, mae hynna'n helpu mor gymaint i bobl cysylltu mwy. A efallai ydych chi'n mynd i ysbrydoli iddyn nhw wedyn gwylio y ffilm. Reit, tip 4. Pwy sydd yn y ffilm? A rheswm mae hwn wedi cael ei deitl fel un ydy, oherwydd mae gwybodaeth yn mor bwysig mewn adolygiad. Os ydych chi'n mynd â gwefannau fel IMDb, ydych chi'n cael bob dim ydych chi'n angen gwybod. Ydych chi'n cael gwybod ffeithiau diddorol, ydych chi'n gwybod pwy ydy'r actorion, ydych chi'n gwybod pwy ydy'r cyfarwyddwr, pryd ydych y ffilm i ryddhau, faint o bres mae di wneud y popeth. A pam da ni'n mynd i gwefannau fel hyn? Da ni'n gallu weld wedyn pwy sydd efallai yn gallu helpu wneud yr adolygiad swnio'n lot mwy diddorol. A pam da ni'n meddwl am yr actorion sydd yno, mae actorion enwog yn pob man fan. A efallai os ydych chi yn gwylio ffilm efo The Rock, os ydych chi'n meddwl am Jumanji 2, Welcome to the Jungle, The Rock ydy yr prif gymeriad. Felly pan da chi'n deud o'r Dwayne The Rock Johnson yn y ffilm, mae hynna neu bobl swnio, mae'r actor hynod enwog yma yn y ffilm. A mae hynna yn helpu lot yn efo. Da chi'n meddwl am y ffilmiau Avengers, mae yna mor gymaint o actor yn enwog yn ydych chi Chris Hemsworth, ydych chi Robert Downey Jr, Scarlett Johansson, Mark Ruffalo, Chris Hemsworth, Tom Hiddleston, mae yna mor gymaint o'n nhw. Felly mae'r star power yma
yn gallu neud yr adolygiad swnio'n lot mwy waw. Oherwydd mae'r effaith mae actorion yn gallu gael ar ffilmiau yn helpu gael pobl i gwylio'r ffilmiau, ond hefyd i bobl meddwl dipyn bach mwy am beth sy'n digwydd yno. Beth cofiwch trafod am y cyfarwyddwyr. Mae yna nifer ond nhw ddim yn cael sylw nhw'n heddiw, ond meddylwch am pobl fel Steven Spielberg, Christopher Nolan, Catherine Bigelow, Chloe Zhao. Mae yna mor gymaint o nhw sydd wedi ennill niferoedd o gwobra a maen nhw wedi gwneud yn hynod o dda yn ei gyrfa. Felly cofiwch siarad am nhw hefyd, oherwydd weithiau mae rhai pobl yn licio mwy am be mae bobl yn trafod am y cyfarwyddwyr neu am yr actorion. Felly fe hynna'n hynod o bwysig i chi feddwl. Hefyd, ydw i ennill gwobra, os ydy o'n y newyddion am ryw rheswm, meddylwch eto am ffilm fel Nomadland. Mae Nomadland wedi ennill 3 Oscar yn niweddar. Felly pan da chi'n deud mae y ffilm yma wedi ennill hyn o wobra, mae bobl yn meddwl, waw, wel, mae hwn wedi ennill nifer o wobra. Ella fydd rhaid i mi wylio fo. Ond beth sy'n bwysig ydy pan da chi'n cyfyngo y ffeithiau yma, da chi'n neud y siŵr fod da chi'n gallu denu nhw mwy efo y geiriau yma fatha llinell tag, cysylltu y genre, neud y bobl cysylltu efo fo, efo beth sy'n addas yn y ffilm, neges y ffilm a popeth fel hynna. Beth meddylwch pan maen nhw yn y newyddion, os maen nhw yn y newyddion, ella maen nhw werth siarad am hefyd. Yn enwedig wwan gen i ffilmiau mawr sy'n dod ar Netflix. Mae Netflix wedi gwneud lot o ffilmiau sydd yn dod allan yn bob wthnos am ffilmiau newydd sbon. A mae hynna'n dangos newid sydd yn y busnes. Da ni wedi newid wwan o mynd i'r cinema mor aml oherwydd y Covid, ond da ni'n gallu gwylio ffilmiau newydd sbon trwy Netflix. Felly meddyliwch am pethau sydd yn mynd i cysylltu efo pobl. As mae pobl yn gwybod dipyn bach o ffeithiau am y ffilm, mae'n mynd i helpu lot pan da chi'n dod i sgwennu am efo. A pan da chi'n dod i fewn i strwythuro yr adolygiad ei hun, da chi'n gorfod jyst roed y ffeithiau gyd allan. Efallai da chi'n gallu deud, os da chi'n siarad am actorion, gallu deud fod efallai fod Chris Hemsworth wedi rhoi performance hynod o dda yn y ffilm, a trwy gweithio gyda Robert Downey Jr, Chris Evans, mae wedi datblygu ei sgil fwy, a pethau fel, just meddyliwch mwy am beth sy'n gallu neud popeth yn swnio mwy waw. Ond hefyd, byddwch yn ffyddlon i'ch geiriau hynna, da chi'n goro wastad meddwl am pobl eraill pan da chi'n sgwennu. Meddyliwch am faint o bersonol mae y ffilm yn neud iddo chi dimlo. Cyfyngu y ffeithiau yma a eich teimladau at ei gilydd yn mynd i ehangu eich adolygiad i swnio'n lot mwy broffesiynol ac yn newid efallai meddyliau pobl am y ffilm. Reit, pwynt 5, trafod plot. Yn gyntaf, peidiwch a dyfetha y ffilm i bobl. No spoilers. Spoiler alert. Da ni'n angen mynd lawr y lôn o beth sy'n digwydd at diwedd y ffilm, y prif pwyntiau y ffilm. Y peth pwysicach ydy, beth ydy prif elfen y stori? Beth ydy pwrpas y siwrna da ni'n mynd ar efo y cymeriadau yma? A os da ni'n gallu gwneud hyn yn effeithiol, mae'n mynd i weithio yn lot well. Peidiwch a wneud 5 neu 6 brawddeg yno. Mae 1 neu 2 brawddeg yn mwy na ddigon i denu bobl i fewn i eich stori. A fel arfer, os da chi'n mynd ar wefan fel IMDb, mae yna rhyw 6 neu 7 wahanol plot bach sydd yna sydd yn gallu helpu chi wedyn eich meddwl, well, actually, fel hyn dylwn ni fod yn neud o lle. A efallai defnyddio geiriau deniadol fatha siwrna ysbrydoledig, siwrna doniol, awyrgylch arswydus. Mae yna amrywiaeth o geiriau da chi'n gallu chwarae fo. Mae chwarae efo geiriau mor bwysig pan da chi'n sgwennu'r adolygiad ei hun. Ond jyst meddyliwch, os o'n i'n gwylio'r ffilm am y tro gyntaf, be fyswn i ddim eisiau gwybod? Iawn, so peidiwch a dyfetha y ffilm i bobl. Reit, tip 6. Be sydd yn dda am y ffilm? Mae yna amrywiaeth o bethau da chi'n gallu deud yma os da chi'n hoffi y ffilm yn fawr iawn. Ond efallai torri fel lawr i 3 pwynt pwysicach da chi'n hoffi, a neud o fewn i paragraff go lew. Efallai da chi'n hoffi'r cymeriadau, y cerddoriaeth, y golygfeydd, y CGI, y ffordd mae'r stori yn symud, y narrative, efallai da chi'n hoffi sut mae'r ffilm wedi cael ei golygu, a just meddylwch am fel hynna, ond pan da chi'n dechrau eich brawddeg, meddylwch, be sydd yn neud Avengers Endgame yn hynod o effeithiol ydy y cyfyngiad o'r cymeriadau sy'n i gyd dod at ei gilydd. Mae yna strwythur naturiol yn dod at nhw, a mae pobl fel Robert Downey Jr, Scarlett Johansson, Chris Evans a Chris Hemsworth, maen nhw gyd yn gweithio yn galad i creu stori hynod o effeithiol. A wedyn symud ymlaen, mae'r narratif yn rhedeg yn ofnadwy o sydyn am ffilm sydd dros 3 awr o hir.
da chi ddim yn meddwl fod o'n 3 awr, mae'n teimlo fel ffilm 2 awr, a wedyn mae'r cyfyngiad o'r cerddoriaeth yn eich teimlo emosiynau, da chi'n meddwl fysa chi yn gallu teimlo. A just meddyliwch am be sydd yn neud chi'n hapus. A weithiau pan da chi'n gwylio'r ffilm, ella gael dan y bapur a sgwennu, o'n i'n licio hyn, neu o'n i'n hoffi yr pwynt yma yn y ffilm, neu o'n i'n licio sydd oedd y shot yma'n edrych. Mae'n hynod o bwysig i chi feddwl be sydd yn neud y ffilm a mor dda, a pam da chi eisiau rhannu am efo. A weithiau, da chi angen meddwl, wel, to be, dwi'n angen deud bob dim. Os da chi'n deud bob dim, bydd pobl yn angen gwylio'r ffilm, oherwydd da chi wedi deud bob dim sy'n dda am y ffilm. Felly meddyliwch am y 3 pwynt efallai pwysicach a mynd o hynna. Pwynt 7. Be sydd ddim yn dda am y ffilm? Mae yna rhai adegion lle da ni'n gwylio ffilm a dydy popeth ddim yn berffaith. A weithiau, hwn ydy'r ochr mwyaf diddorol o adolygu ffilmiau fy marn i, oherwydd da chi'n gallu fod yn ofnadwy o cas at beth sydd wedi cael ei greu. A weithiau, da chi'n gorau teimlo'n ddrwg am fo, oherwydd da chi jyst yn mynegu eich barn personol. A pam da chi'n siarad am hyn, jyst meddyliwch pam da chi'n teimlo fel hyn. Pam efallai doedd y stori ddim yn gweithio yn rhai elfennau, neu meddyliwch pam oedd y cymeriadau gorau cymryd y troiad yma yn ei stori lle. Does a ddim drwg bod tro mewn ffilm, ond mae'n ochr pwysig o adolygu ffilm a mynegu barn. Oherwydd, os da chi'n gallu mynegu barn am popeth, felly beth yw'r pwynt wneud ar adolygiad. Hyd yn oed os da chi efo un problem bach am y ffilm, just rhannwch o, dydy o ddim byd drwg i neb. Da chi jyst yn mynegu eich barn a weithiau mae'n helpu chi dim o well am eich hun. Mae'n neud iddo fi dim o well weithiau, felly peidiwch o fod yn ofyn deud pethau drwg am ffilms. Tip 8. Y peth mwyaf syfrdanol am unrhyw adolygiad ffilm ydy ser. Ydy o'n 5, ydy o'n 4, ydy o'n 3, ydy o'n 2, neu ydy o'n 1 seren. A pan da ni weld hyn ar adolygiad ffilm, da ni'n gwybod fod mae yna rhywbeth i gael ei ddeud. Felly, pam da chi'n rhoi 5, mae geiriau fel anhygoel a ddechrau y gorau roed ffilm y flwyddyn. Geiriau fel hyn sydd yn mynd i denu bobl i ddeud, waw, oce, wel, os wyt ti'n meddwl hyn, dylwn ni wylio'r ffilm. 4 seren, fod yn ffilm gwych, ofnadwy o dda, diddorol. Eto, mae 4 seren yn hynod uchel, da chi'n gallu rhoi i unrhyw berson. A mae hynna eto yn mynd i denu fwy o bobl i wylio fo. Mae 3 mwy yn y canol, da ni'n meddwl. Mae 3 meddwl mae yna pethau dal, mae yna pethau drwg yna fo. A dydy o ddim yn berffaith, oedd ddim pethau geirio fatha da, digon i fwynhau, hwylus ond dipyn o broblema. Pethau fel hynna, da chi'n meddwl, os chi'n rhoi 3 seren. 2 seren, oce, gweddol, elfennau da, ond ddim o bob man, bach yn warthus. Ond os ydych chi'n rhaid un i ffilm, mae pethau fel boring, gwael, warthus, diflas. Dwi byth eisiau gwylio ffilm a beth eto. Mae pethau fel hyn yn gallu neud bobl meddwl mwy, oce, mae hyn yn gallu bod yn rhywbeth mwy perglus. Ond eto, mae yna nifer o bethau da chi'n gallu neud efo adolygu ffilm, ond mae'n mynegu barn chi di'r peth pwysicach. A ddim yn meddwl fod chi'n dwy'n syniadau gan bobl, jyst meddylwch am eich hunan. A hefyd, peidiwch â darllen neu gwylio adolygiadau pobl eraill cyn i chi wneud i chi. Oherwydd weithiau mae'n mynd i effeithio'ch barn chi am y ffilm. Ond pan da chi roed y ser ar ben eich adolygiad, gwnewch yn siŵr fod da chi yn neu nhw'n sgleinio allan yna a bod pobl yn gallu weld fod chi yn meddwl bod y ffilm yma yn dda neu drwg. Reit, heina oedd fy'n 8 tip i adolygu ffilm. Felly cofiwch pan da chi'n dechrau fo, rhowch y ser ar y top efo teitl y ffilm, rhowch llinell agoriadol hynod o effeithiol, cyfynnwch y syniadau o genre, pwy mae'r ffilm yn addas i, pwy fysa chi'n awgrymu y ffilm i, be mae y ffilm yn feddwl iddo chi, roed y gwybodaeth, plot bach diddorol, dim spoilers o gwbl, digon o trafod am pethau da, dipyn bach trafod am pethau drwg os ydych chi isio, a
cofiwch, jyst gael hwyl efo fo. Da chi jyst teimlwch yn cyffyrddus yn eich hunan pan da chi'n neud hyn. Oherwydd dydy ddim yn hawdd i neb pan ma'n neud hyn. Mae'n neud y fideo yma ddim yn hawdd iddo fi weithiau. Oherwydd ti'n gorau meddwl fydd hyn, sut ydw i yn adolygu ffilmiau? Ond dwi'n gobeithio fod y tipiau yma wedi helpu chi. A os da chi efo fwy diddordeb efo pethau fel hyn, gwnewch yn siŵr i cadw llygad ar wefan Pics a Gallery. A fydda ni efo fwy o prosiectau am adolygu ffilm yn dod yn y dyfodol. Felly dwi'n gobeithio bod da chi wedi mwynhau hwn a nawn ni weld chi ar y tro nesaf ar Pics ag Ymlaen. Hwyl am y tro.